Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya al mursalin. Nabiyina rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'u'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Sadaqallahul azim. Muslimin muslimat rahimakumullah. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, sentiasa diberikan oleh Allah istiqamah dalam menjalani, melaksanakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Sementara kita masih diberi peluang olehnya untuk menambahkan bekalan kita yang kita akan bawa, yang akan setia menemani kita sama ada di alam barzah maupun di alam akhirat, yakni amal soleh. Nabi kita memperingatkan kepada umatnya, yatba'ul mayyita thalathatun. Yarji'u tsani wa yabqa wahid. Yang akan mengikuti, mengiringi, mengantar jenazah seseorang ke alam barzakh, ke tanah pekuburan, itu ada 3. Setiap orang yang meninggal, yang menghantar ke tanah perkuburan 3 macam. Yang 2 balik, dan yang tinggal menemaninya hingga hari kebangkitan hanya 1. Fayarja'u maluhu wa ahluhu. Hartanya balik. Tidak ada yang ikut. Keluarganya, sanak saudara, anak-anaknya balik. Tidak ada yang bersedia menemaninya di alam barzakh. Sebesar apapun cinta seseorang terhadap kekayaan dan keluarganya, kedua-duanya ini balik bila kita telah ditanam. Fa yabqa wahid, dan yang tinggal setia menemani kita hanya 1. Amaluhu, kata Nabi. Amalnya. Amalnya. Sebab itulah bertuahlah dan berjayalah mereka yang sentiasa berusaha menambahkan dan memperbaiki amalan, yang kerana dia sahajalah yang setia menemani kita di alam barzakh dan di akhirat. Anak
dan harta kita mungkin sahaja akan menambahkan bebanan, pertanyaan, dan pertanggungjawaban yang Allah tidak minta daripada kita. Jika kita silap mengurusnya. Tetapi amal baik, dialah pendamping kita, teman setia kita, pembela kita. Sebab itulah tadi saya katakan, saya ingatkan pada saya sendiri. Siapapun kita, dalam keadaan apapun kita, sebesar apapun pangkat dan kedudukan kita, sesibuk apapun urusan kita, kita mohon pada Allah agar Allah tetap beri kita kekuatan, istiqomah, sikap mengambil berat untuk sentiasa menambahkan bekalan berupa amal soleh yang jumlah dan jenis amal soleh tidak terkira. Tidak terkira. Inilah yang patut kita syukuri bila kita telah berada, bila kita telah mengamalkannya, berusaha menambahkannya. Patut kita syukuri. Jangan sampai karena tugasan-tugasan yang perlu dilakukan oleh kita selama kita hidup di dunia, kita terlena, kita terlupa untuk menambahkan bekalan yang pasti kita perlukan bila saat Allah telah memanggil kita. Suatu malang sekali, rugi sekali, dengan alasan mencari rezeki, seseorang meninggalkan, mengabaikan pemilik dan pemberi rezeki. Saya ulangi. Malang sekali, rugi sekali. Dengan alasan mencari rezeki, seseorang mengabaikan, meninggalkan pemilik dan pemberi rezeki. Kita orang Islam yakin, pemilik dan pemberi rezeki itu Allah. Pemilik rezeki, pemberi rezeki, penjamin rezeki itu Allah. Semua kita disuruh Allah mencarinya. Malang jika kita sedang mencari rezeki, tapi kita mengabaikan, melupakan si pemilik dan pemberi rezeki. Itulah jalan yang sebenarnya telah sesat. Sesat. Kita minta rezeki kepada pemiliknya. Kita nak rezeki daripada pemberinya. Tapi kita lupakan dia. Kita abaikan dia. Kita langgar suruhannya. Kita tinggalkan suruhannya. Kita langgar larangannya. Dan itulah yang melanda umat manusia di akhir zaman. Dengan alasan mencari rezeki, dengan alasan ingin hidup senang, Allah pemilik rezeki, pemberi rezeki, langsung tidak diindahkan. Banyak perintahnya ditinggalkan, larangannya dilanggar, walhal hidupnya bergantung kepada Dia Rabbul Alamin. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada terperangkap dengan gaya hidup
yang jauh daripada bimbingan agama. Sebab itu tadi diingatkan, siapapun kita, dimanapun kita berada, apapun profesi kita, Allah tidak menentukan. I'malu ala makanatikum dalam Al-Quran. Bekerjalah kamu, berkaryalah kamu, pilihlah profesi sesuai dengan bakat yang aku berikan pada kamu. Itu yang Allah sampaikan kepada kita. Hanya satu yang Allah ingatkan. La tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Janganlah karena alasan profesi, alasan kerjaya, alasan tugasan, alasan cita-cita, alasan harapan membuat kamu leka, lalai an dzikrillah, pada peringatan Allah. Itu dalam surah Al-Munafiqun. InsyaAllah, bila kita sentiasa menjadikan Al-Quran sebagai peringatan, panduan hidup, apapun keadaan yang kita alami di dunia, susah maupun senang, rugi maupun untung, jadi orang kecil maupun orang besar, kita tetap berada di dalam keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita, surah yang sangat penting. Surah yang mengandungi 3 prinsip, 3 unsur utama dalam agama kita. Saya ulangi sekali. Ayat atau surah yang mengandungi 3 unsur utama dalam agama kita. Yakni Islam, syariat, iman, dan ihsan. Ketiga-tiga ini disebutkan oleh Allah tersirat dalam surah Al-Ma'un. Cerita imannya telah kita pelajari, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Pendusta hari kiamat. Itu mana kaitannya dengan iman. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'al miskin. Itu kaitannya dengan ihsan. Kepedulian sosial, tanggung jawab sosial. Saya yakin jamaah punya istilah sendiri. Wala ya fadzalika alladzi yad'ul yatim wa la yahuddu itu ada istilah sendiri bagi jamaah sekalian. Itu masuk dalam kategori CSR. Karena jamaah korporat jadi CSR. Itulah. Mengakulah seseorang yakin pada hari kiamat. Tapi jika CSR-nya kosong, Allah kata, kamu pendusta hari kiamat. Kamu boleh mengaku, tapi Allah kata, kamu pendusta. Tanggung jawab sosial. Bersedia berkongsi kenikmatan, nikmat Allah dengan mereka yang kurang bernasib baik. Itu tuntutan agama yang luar biasa. Dikaitkan oleh Allah, orang yang tidak punya kepedulian sosial, orang yang rendah dari segi dimensi sosialnya, Allah nafikan kejujuran imannya terhadap hari kiamat. Subhanallah. Subhanallah. Sebab itulah banyak hadis-hadis yang bercerita ini. Kita lihat contoh yang simpel, yang sederhana. Saya yakin semua sudah tahu. Bagaimana seorang mukminah beriman pada Allah, tetapi masuk neraka
dimasukkan neraka sedang ia mukmin kerana mengurung seekor kucing hingga mati, tidak diberi makanan dan tidak dilepaskan supaya kucing itu boleh mencari makan sendiri. Tengok. Bukan tidak punya empati, tidak punya jiwa sosial terhadap manusia. Tidak ada takkan pada kucing pri kemanusiaan ya. Kalau pada kucing namanya apa? Pri kehewanan. Tidak punya rasa pri kehewanan. Masuk neraka itu mukminah. Allahu Akbar. Nampaknya remeh, menzalimi kucing. Seorang mukmin masuk neraka. Allahu Akbar. Sementara dalam hadis sahih yang lain, seorang yang banyak dosa. Bahkan dalam satu matan disebutkan yakni imra'atun baghiyah. Imra'atun baghiyah itu kalau bahasa sekarang lah, ini kalau bahasa saya WTS. Dalam matan yang lain disebutkan yakni seorang WTS. WTS itu bahasa saya dahulu. Wanita tuna susila. Glamour sikit. Wanita itu wanitalah, perempuan. Tuna itu tidak punya. Tak ada. Susila itu akhlak. Ya. Orang agak lembut sikit, ya, kufu malam. Kufu malam. Kufu malam. Bahasa koso, minta maaf, pelaju. Kan banyak dosa. Tapi masa dahulu kami tidak gunakan itu di masa belajar. Pensarah, tak payah jangan gunakan itu. Bagilah nama yang lebih terhormat. Apa bukan lebih terhormat? Lebih mengorangkan orang. Kata pensarah saya, cobalah gunakan istilah yang lebih mengorangkan orang. Lebih memanusiakan manusia. Karena mereka manusia, ya kita buat istilah WTS. Wanita tuna susila. Tengok dalam hadis yang lain, wanita susila. Allah ampunkan dosanya. Wah, dosanya. Allahu Akbar. Dahlah banyak. Besar-besar belaka. Allah ampunkan. Pasal apa? Bagi minuman pada anjing yang dahaga. Masya Allah. Apa sebenarnya mesej yang Nabi nak sampaikan oleh hadis sahih ini? Si mukmin masuk neraka kerana zalimi kucing, seekor kucing. Si WTS, orang yang banyak dosa, diampun dosanya kerana memberi minuman kepada anjing. Saya fikir inilah mesej yang sangat-sangat jelas daripada agama kita. Salah satu bukti kejujuran iman seorang mukmin adalah mempunyai kepedulian sosial yang tinggi. Punya kepedulian sosial yang tinggi. Punya kesediaan untuk berbahagi nikmat dengan orang-orang yang kurang bernasib baik. Dalam ayat ini disebut ada yang masih anak-anak, ada yang sudah tua. Mereka yang kurang bernasib baik kanak-kanak sebut yatim, yang sudah dewasa sebut miskin. Kalau si miskin saja wajib ditolong, apatah lagi si fakir. Sebab dalam istilah agama kita ini jamaah sekalian, menurut Imam Syafi'iyah contohnya, fakir ini lebih teruk daripada miskin. Ya, fakir ini lebih susah lah. Fakir lebih susah daripada miskin. Juga orang fakir itu daripada fakroh. Fakrun maknanya tulang belakang. Backbone ini dalam pasalnya fakrun. Fakir mana orang yang tidak punya tulang belakang. Cuma macam mana? Seseorang tidak punya tulang belakang. Macam mana? Boleh hidup. Tapi hidup. Apa yang boleh dibuat oleh seorang yang tidak punya tulang belakang?
Sedangkan baru slip disc itu pun terbaring. Tak ada tulang belakang, mana tak boleh bergerak lah. Nak gerak digerakkan, nak makan disuap, mungkin dikunyahkan. Nah, fakir itu macam itu. Orang yang memang tidak mampu melakukan apa saja bagi memenuhi keperluannya. Miskin, senang sikit. Fakir. Di dalam surah Al-Kahfi, Nabi Musa berguru dengan Khidir. Dalam satu episodenya, Khidir mengajak Musa naik perahu. Kan? Naik perahu. Kapal. Kapal itu, as-safinah kanat limasakin. Kapal itu dimiliki, tuan punya apa itu? Orang-orang miskin. Tengok. Mana orang miskin boleh punya kapal? Ya, bekerja di laut lah. Salah satu ia bergantung kepada perahu yang dimilikinya. Fakir tidak punya. Dia tidak punya. Itu bedanya. Ada yang memahami, contohnya dalam tafsir At-Tabari, beza antara fakir dan miskin ini. Orang fakir, orang yang susah sangat, tetapi tidak mau meminta-minta. Jika orang bagi, dia terima. Tapi tidak mau meminta. Itu fakir. Orang miskin, orang yang susah. Dan ia meminta pada orang lain. Boleh, orang miskin karena susah boleh meminta. Miskin yang meminta, orang susah yang meminta, itu namanya miskin. Orang susah tapi tak mau meminta-minta, itu namanya fakir. Dalam tafsir At-Tabari. Yang pasti kedua-duanya adalah orang-orang yang susah. Yang susah. Jamaah sekalian, jadi di sini saya ulangi, dikatakan bahwasanya antara iman yang punya kaitan dengan hablum minallah, dengan menyayangi, mengambil berat, meringankan beban orang susah, yang ada kaitan dengan hablum minas, dua ajaran Islam, dua aspek penting dalam Islam yang boleh dibezakan tapi tak boleh dipisahkan. Gitulah. Boleh dibezakan tapi tidak boleh dipisahkan. Pisahkan. Baik. Sekarang masuk ayat yang keempat dan seterusnya. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Fawailun, maka kecelakaan, kebinasaan, kerugian, kehinaan dan seterusnya. Lil musallin, bagi orang-orang yang salat, alladzina hum, yakni orang-orang yang hum mereka, an salatihim, daripada, an tu daripada salat mereka, sahun, orang-orang yang lalai. Baik. Fawail musallin ini dah cerita tentang ibadah, tentang syariat. Kalau alladhi yukadzibu bidin itu cerita iman, alladhi yadu'ul yatim wa la yahudu 'ala miskin itu cerita ihsan. Nah, sekarang cerita solat. Solat itu kan dengan syariat Islam. Itu yang ketiga-tiga ini tak boleh pisah. Dirangkai dengan fa. Maka. Sebab kalau kita perhatikan apa hubungan antara solat yang ianya merupakan kewajiban fardiyah. Solat itu merupakan kewajiban yang Allah wajibkan ke atas tiap individu muslim. Jadi ini kewajiban fardiyah, saksiyah, bersifat individual. Sementara wala yahuddu ala ta'am miskin, itu yakni kewajiban yang Allah bebankan kepada kita secara kolektif. Secara kolektif.
Kan seakan-akan tidak ada hubungannya. Ada hubungannya. Yakni seseorang mukmin yang baik yang akan diakui oleh Allah Subhanahu wa taala keimanannya, keislamannya, orang yang ketiga-tiga unsur ini betul. Imannya betul, ihsannya betul, hablum minal nasya betul, dan hablum minallah berupa ibadah-ibadah ritual pun betul. Kalau menyantuni anak yatim, menyayangi orang miskin, itu ibadah sosial. Ayat ini, fawal musallin, ini cerita tentang ibadah ritual. Seseorang tidak boleh hanya menonjol dari segi ritualnya, tetapi lemah sosialnya, atau begitu ketara sekali, rajin sekali sosialnya, tapi ritualnya lemah. Tidak boleh. Tapi inilah yang berlaku dalam masyarakat. Kadang-kadang masyarakat menilai, bila sebut, wah dia itu orang yang soleh lah. Dia itu sangat soleh. Bila sebut soleh, biasanya terbayang dalam fikiran kita, soleh, ya, soleh sungguh. Bila soleh maknanya, ya dia, apa ya, rajin solat fardu, solat sunat, puasa tak tinggal, wirid panjang, baca Quran, soleh. Tak salah. Tapi soleh dalam bahasa agama ini mesti soleh yang sempurna. Ibadah ritualnya hebat. Ibadah sosialnya pun hebat. Itu baru soleh. Kalau orang hanya hebat ritual, tapi sosialnya rusak, sebenarnya belum boleh disebut soleh. Tadi, kepada kucing pun, mengenai kucing, mana boleh soleh. Atau orang yang sosialnya hebat, tapi ritualnya teruk, pun tidak boleh disebut soleh. Jadi orang yang soleh sebenarnya orang yang kedua-duanya hebat. Hablum minallah. Bagus. Hablum minan nas pun bagus. Baru disebut soleh. Dalam bahasa Arab sebut solihun kamilun. Solihun kamilun. Itu kalau pelat Melayu, salih kamil. Pelat Melayu, salih kamil. Kalau pelat Arab, solihun kamilun. Bahasa Melayu kan yang bahasa Melayu yang bahasa yang tebal-tebal jadi nipis. Soleh jadi saleh. Kan? Soleh, saleh. Rahman, Rahman. Abdurrahim, Abdurrahim. Jadi soleh kamil, jadi saleh kamil. Tak apa itu. Bagus tu. Jadi kedua-duanya. Apa artinya lah, katalah dia kuat solatnya, banyak hafalan Qur'annya, rajin puasanya, tapi ritualnya, apa sosialnya teruk. Tak peduli. Manusia orang suka memaki orang, suka mengkhianati orang. Macam mana? Pak Haji, ni Pak Haji ni, kedai depan kita tu Pak Haji, menipu penjual dia, menipu lah Haji. Dan kita dah tegur dia tak dengar, macam cakap. Nampaknya, bila Pak Haji mau tegur dia, mungkin dia dengarlah nasihat Pak Haji, sebab dia segan sama Pak Haji. Kasihan Pak Haji, ramai orang yang kena tipu. Pak Haji yang soleh tadi, yang kita anggap soleh, rajin solat, duha rajin, ya tak apalah, biarlah. Itu dosa tanggung sendirilah, katanya. Dosa tanggung sendiri. Mana boleh? Nampak apa namanya maksiat depan mata. Dia kata, tak, itu urusan dia lah. Dia menipu peniaga, dia tanggung dia. Ya, kamu janganlah beli kedai dia. Masya Allah. Mana boleh? Tapi itulah hari ini. Orang kadang silau akan kesolehan seseorang dalam bab ritual semata-mata. Tapi ya Allah, sesama manusia, sesama kawan. Dan lihat sajalah ini, apalagi bila dah masuk dalam politik. Wah, kadang susah sikit kalau dah masuk politik ya.
Soleh sosialnya bila masuk politik, Allah susah ya Mas kan. Itu bahaya. Sebenarnya bukan begitu. Bukan. Sebenarnya itu tengok ayat ini. Luar biasa. Sudah cerita sosial, sekarang cerita ritual dia. Celaka bagi orang yang solat, orang-orang yang mereka itu lalai daripada solatnya. Jamaah sekalian, untuk menambahkan pengetahuan, pertama saya ingin sampaikan apa makna wailun. Bahasa Melayu celaka kan? Ya, itu terjemahan bebas lah. Pertama, kata Imam At-Tabari. At-Tabari ini mendapat gelaran Imamul Mufassirin. Guru ahli tafsir. Ya, kalau kita boleh kata maha guru tafsir lah. Itu Imam At-Tabari. Karena ia mufassir yang dahsyat, yang ulung, termasuk terawal. Beliau berkata, wail dalam Al-Quran, wailun, wailun, wailun li kulli humazatil humazah, wailun lil mutaffifin, wailun. Al-wailu wal wad yasilu min wal wadi yasilu min sadidi ahli nar wa qayhi. Wa iyadu billah tabadah. Terjemahnya, minta maaf, bahasanya agak menjijikkan. Wailun itu nama lembah. Lembah. Wadi. Wadi itu lembah. Apa yang paling banyak, kalau jadi bahasa Arab, yang paling banyak di hospital itulah. Wad itu bahasa Arab itu. Wad itu bahasa Arab maknanya lembah. Lembah, wad. Wad, iya bahasa Arab wadi. Bil wadil muqaddas itu. Nabi Musa dipanggil oleh Allah di mana? Wadil muqaddas. Lembah yang suci. Tua namanya. Tak tahu macam mana boleh jadi bahasa Inggris, bahasa Melayu. Wad. Wad keberapa? Maknanya lembah keberapa? Wadi. Wailun adalah wadi, lembah yang ada di neraka jahanam. Minta maaf, di lembah itu mengalir. Yang mengalir itu bukan air, tapi lembah itu dialiri, mengalir dalamnya sodidu ahlin nar. Ya mas sekalian, sodid itu minta maaf, artinya yakni apa ya? Contoh mudah lah. Kalau orang ada bisul, sekarang bisul ini dah tak ada lah, semua dah sihat-sihat. Zaman dahulu bisul itu dah penyakit koman lah, hampir seorang kena bisul. Bisul, kurap, kudis itu penyakit dululah. Sekarang penyakit pun moden, canggih. Mana ada orang sekarang, oh dia meninggal sebab penyakit kurap, mana ada? Tak ada. Orang dulu biasa mau meninggal karena sakit kurap. Karena bisul. Bisul bila dah masak, minta maaf, kemudian pecah, pecahnya dipatuk ayam jantan. Benda yang keluar daripada luka bisul itulah. Ada nanahnya, ada darahnya, ada kotoran-kotoran. Itu bahasa Arab disebut sodid. Apa bahasa Melayunya? Bukan hanya nanah kan yang keluar. Campur darah kan. Campur kotoran kan. Campur lendir kan. Itu namanya sodid. Waqoi. Qoi itu yakni sesuatu kotoran yang keluar daripada perut tapi melalui tekak. Jadi kotoran-kotoran ahli neraka yang keluar dari perutnya yang melalui tekaknya dan juga nanah, darah yang keluar daripada badannya itu banjir dan mengaliri lembah tadi. Lembah yang isinya seperti itu kata Imam At-Tabari, itulah wailun. Waliyadzubillah. Bermakna wailun ini jenis siksa yang Allah sediakan. Jadi kalau ialah memang celaka lah. Memang celaka orang yang ada itu. Di dalam hadis yang lain, riwayat Imam At-Tirmizi,
Hadis riwayat Imam Tirmizi. Tapi dalam isnadnya ada gharib. Jadi hadis ini tak begitu kuat. Itulah. Hadis riwayat Tirmizi tapi sanadnya tak begitu kuat. Nabi SAW bersabda, al-wailu, wail itu adalah wadun fi jahannam. Nama lembah di dalam neraka jahannam. Yahwi fihil kafir. Di mana calon-calon penghuninya akan dihumban ke dalamnya. Orang kafir dan yang layaklah. Arba'ina khorifan. Selama 40 tahun melayang-layang. Qabla ayab lugha qa'rahu. Sebelum sampai ke dasarnya. Lembah yang ada di Jahannam. Di mana penghuninya dicampakkan ke dalamnya, melayang-layang saja sebelum sampai dasarnya selama 40 tahun. 40 tahun akhirat ya, bukan 40 tahun dunia. Sehari di akhirat, 1000 tahun di dunia. Kata sehari di akhirat, yaum di akhirat, 1000 tahun di dunia. Jadi kalau 1 tahun akhirat, 165 tahun. Iya ke? Sehari 1000 tahun. Kalau 1 tahun, ya 300.000 tahun. Kalau 40 tahun, ya darab sajalah. Allahu Akbar. Itu wailun. Yang ketiga, makna wailun. Wailun makna yang ketiga, yakni al-halak, kebinasaan. Tahassur, kerugian. Dan kehinaan. Yang menimpa seseorang kerana perbuatannya. Itu wailun. Kebinasaan, kerugian, kehinaan yang menimpa seseorang akibat perbuatannya sendiri. Bukan perbuatan orang lain. Makna yang ketiga ini lebih bersifat umum. Orang di dunia katakanlah, kenapa wa'iyadzubillah sebenarnya karena ia pecandu alkohol, karena dia pengisap ganja, dadah. Perbuatan itu akhirnya kesehatannya terjejas teruk. Pelbagai penyakit menjakiti tubuhnya. Pelbagai penyakit menyakiti tubuhnya, kesehatan itu wailun. Kecelakaan, kerugian yang menimpa orang itu akibat perbuatannya sendiri. Itu dunia. Di akhirat tentu bukan hanya kesehatan terjejas, ada penyakit. Ringkas kata, wailun adalah salah satu ancaman yang Allah berikan, yang Allah peringatkan kepada hambanya di dunia. Siapakah orang yang diancam oleh Allah dengan wailun ini? Salah satu daripadanya al-musallin alladzina hum an salatihim sahun dan seterusnya. Ada lagi wailul likulli humazatil lumazah. Kena wailun juga. Wailul lil mutaffifin. Lumazah itu orang yang suka mencaci, mengumpat, menjatuhkan nama baik orang lain. Itu apa namanya? Wail juga. Al-mutaffifin. Mutaffifin maknanya peniaga yang tak jujur. Bila menjual barang, merugikan pembeli. Bila membeli barang, merugikan penjual. Itu mutaffif. Dahulu disukat. Kalau ada orang beli barang, ditimbang. Beli 1 kilogram, tapi ditimbang, disukatnya, ditimbangkannya hanya 900, katakanlah 95 gram.
kurang 5 gram. Bila beli barang daripada orang lain, nak beli 1 kilogram, ditimbangnya pula pakai timbangan lain. Ditimbang jadi 1010 gram. Nah, itu celaka Allah kata. Wail. Baik. Ringkas kata, bahwa wailun itu adalah orang kebinasaan, kecelakaan, kehinaan yang akan menimpa seseorang akibat perbuatan sendiri. Di dalam surah yang kita pelajari ini, siapakah orang yang diancam oleh Allah dengan wailun? Dalam surah ini ya, 3. Orang yang Allah ancam dengan wailun dalam surah ini ada 3 jenis orang. Yang pertama, alladzina hum an salatihim sahun. Nomor 1. Orang yang solat tapi sahun, lalai daripada solatnya. Itu nomor 1. Sahun, lalai. Pertama yang saya sampaikan, ini kita wajib bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dari segi bahasa Arab ya. Di dalam ayat itu jamaah sekalian, Allah berfirman an solatihim, ainun, bukan fi solatihim. Maknanya berbeza semua. Kalau an itu daripada, fi itu di dalam. Kalau katalah Allah berfirman, alladzina hum fi salatihim sahun, semua celaka. Karena tidak ada orang yang tak pernah lalai semasa salat. Bayangkan. Kalau menggunakan fi, maknanya orang-orang yang lalai di dalam salat mereka. Celaka itu. Pertanyaannya, siapa yang tak pernah lalai di dalam salat? Maknanya selama salat, mulai pada takbiratul ihram hingga assalamualaikum, tidak ingat lain kecuali Allah. Mana ada? Tidak ada. Nabi pun masa salat dengar suara bayi yang menangis di belakang. Ya. Sehingga Nabi cepatkan sikit salatnya. Nabi tengah salat ada nampak kambing nak lalu depannya. Nabi perasan dan Nabi melangkah ke depan. Agar space antara Nabi dengan dinding itu tak dapat dilalui oleh kambing. So, Nabi pun dengar. Kita, Masya Allah. Memberi kita tiba-tiba jadi baik justru semasa solat. Jadi solat itu salah satu terapi pelupa. Jadi kalau kita jadi pelupa, rajin solat. InsyaAllah nanti banyak benda yang kita lupa sebelum solat. Begitu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat. Wah, dah hampir setengah jam cari kunci tak jumpa. Di mana kunci Rabbul? Ni solat dulu lah. Allahu Akbar. Ingat pula. I letak kat singki belakang. Itu pas salamnya terus pergi singki. Jadi solat itu cara rawatan yang paling besar untuk menghilangi penyakit lupa. Kalaulah Allah berfirman, fawailul lil musallina alladzina hum fi salatihim sahun, semua kita celaka ya mas sekalian. Kerana tidak ada orang yang tak lupa sama sekali semasa solat. Tapi Masya Allah, Allah Maha Pemurah. Syariat Allah ini mudah. Yang Allah ancam dengan kecelakaan bukan orang yang lupa dalam solat. Kan itu mustahil. Tapi orang yang melupakan, lupa daripada solatnya. Apa maksudnya? Maksudnya, jamaah sekalian, contoh pahamnya. Ibnu Abbas radhiyallahu an pernah berkata begini,
Lau qala Allahu fi salatihim sahun. Kalaulah Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang-orang yang di dalam salat mereka lupa, lakana hadal wa'du fil mu'minin. Pastilah ancaman Allah yang keras ini ditujukan pada seluruh orang mukmin dan tidak ada yang selamat. Karena semuanya lupa dalam salat. Pasti pernah lupa. Lakinnahu, tapi Allah berfirman, an salatihim sahun. Lupa daripada. Ai sahi anis salah. Maksudnya apa? Maksudnya orang ini, orang solat yang terakhir ini bukan orang yang tak solat. Dia solat, tapi an. Macam maksudnya? Pertama, tidak menjaga syarat rukunnya. Itu makna yang biasa diberikan oleh mufassir. Solat ini kan ada syaratnya, ada rukunnya. Bila salah satu dari syarat dan rukunnya ini ditinggalkan, solat itu tidak sah. Bila tidak sah, orang ini walaupun solat, dianggap tidak solat. Maknanya kewajiban solat tidak gugur. Saya berikan contoh kecil aja Mas Gran, tapi maknanya besar. Pada zaman Nabi, ada orang sholat. Hadisnya populer sekali dan mungkin pernah kita pelajari pada siri-siri dahulu, tahun-tahun selepasnya, sebelumnya. Lepas sholat, Assalamualaikum, Assalamualaikum, lalu jumpa Nabi, bagi salam, Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab, Waalaikumsalam. Lalu baginda bersabda, Qum fasalli fa innaka lam tusalli. Berdiri lagi sekali. Berdirilah dan salat lagi sekali. Awak belum salat. Sahabat ni salat lagi. Salat 2 rakaat. Seperti biasa dia melakukannya. Lepas salat jumpa Nabi lagi. Assalamualaikum ya Rasul. Bagi salam, Nabi pun jawab, Waalaikumsalam. Qum fasalli fa innaka lam tusalli. Berdirilah lagi, salat lagi sekali. 3 kali orang ini salat, 3 kali Nabi suruh ulangi. Maknanya, salatnya tidak sah. Tapi sahabat ini tak tahu di mana silapnya. Selepas Nabi nak suruhnya lagi kali yang keempat, ya orang ni dia surrender lah, ya Rasulullah. Kami tak tahu di mana kesilapan kami sehingga salatku engkau tidak anggap sebagai salat. Itulah salam yang kami lakukan. Oh, baru Nabi tahu rupanya orang ini melakukan kesalahan dalam solat yang dengan kesalahan itu solatnya sebenarnya tidak sah, tapi dia tidak menyadarinya. Baru kemudian Nabi jelaskan, idza kumta ila salat, apabila awak solat, fakabbir, takbiratul ihram, Allahu akbar. Dia sudah buat, alhamdulillah, betul itu saya betul. Tsumma qra' bi Fatihil kitab, kemudian bacalah Al-Fatihah. Oh sudah. Tadi sudah. Betul dua. Tapi kenapa sih? Tsumma qra' ma tasmil Quran, kemudian bacalah apa yang mudah pada Quran. Ya mungkin baca kulu sudah. Sumarka, kemudian rukuklah. Hatta tatma'inna raki'an, sehingga tumak-ninah. Nah, ini yang dia baru perasan. Kemudian rukuklah sehingga tumak-ninah. Sumarfa ra'saka, kemudian angkat kepala kamu, mana i'tidal, hatta tatma'inna qa'iman, sehingga tumak-ninah, berdiri tumak-ninah. Sumasjud, kemudian sujudlah, hatta tatma'inna sajidan, sehingga tumak-ninah. Kemudian duduklah sehingga tumak-ninah, sujud lagi sehingga tumak-ninah, dan lakukan itu semua dalam rakaat-rakaat berikutnya. Baru sahabat tadi perasan, oh, kesilapan yang aku lakukan rupanya tidak ada tumak-ninah dalam rukun-rukun yang wajib ada tumak-ninah. Rukun solat yang kita wajib tumak-ninah, rukuk, i'tidal, sujud, duduk, itu wajib tumak-ninah. Apa itu tumak-ninah? Tumak-ninah yakni sukunun ba'da harakatin biqadri subhanallah. Tumak-ninah itu adalah diam. Diam betul, tak bergerak sama sekali. Selepas bergerak, diam selepas bergerak,
biqadri subhanallah, selama lebih kurang minimum membaca subhanallah sekali. Bukan lama. Mungkin hanya 2 saat ya. Sesaat ke 2 saat. Subhanallah. Tengok yang. Berapa saat ini? Subhanallah. Sesaat lah. 2 saat lah. Diam, tidak bergerak selama lebih kurang membaca subhanallah sekali. Itu tumakninah. Minimum ya, minimum itu sekali. Jadi sahabat tadi mungkin masa rukuk atau masa tidak ada tumakninah. Ada orang tidak kata sami Allah liman hamidah sampai gini. Allah garu-garu. Terus Allahu akbar sujud. Tidak sah. Sami Allah liman hamidah, tangan dilepaskan, lepas itu sambil masih goyang-goyang tangan dia. Tidak sah. Mesti wajib hukumnya. Sebab itu ada yang memilih sami Allah liman hamidah, terus tangannya diletakkan balik di dada. Itu sebenarnya lebih ya, cara yang lebih mudah untuk memastikan kita dapat tumakninah semasa i'tidal. Itu ya sebenarnya. Karena dari segi hadis Nabi, tidak ada hadis yang menjelaskan mesti sami Allah, lebih tangan terus dilepaskan, atau tangan diletakkan balik di dada, tidak ada. Itu merupakan ijtihad ulama. Tapi masa berdiri tangan di dada, itu ada hadisnya. Masa rukuk tangan di lutut, ada hadisnya. Masa sujud tangan di lantai, ada hadisnya. Masa duduk tangan di atas paha, ada hadisnya. Tapi masa i'tidal tangan macam mana? Nak lurus ke bawah, lepaskan itu, atau letak, hadisnya tidak ada. Hanya ijtihad ulama, kerana mesti ada tumakninah, maka cara yang paling mudah untuk kita memastikan kita telah tumakninah masa i'tidal, letak balik tangan di. Nah, ini bukan kaitan dengan madhab ya. Kadang dengan itu pun orang lain biasanya i'tidal tangan lurus. Yang ini itu lain ini. Ini gara-gara balik umrah lah ini. Ini kena penyakit Arab lah ini. Bukan. Itu tak ada kena-mengena dengan madhab mana-mana. Itu ijtihad dan boleh. Boleh lurus asal tumakninah. Jangan sampai sami Allah terus tangan kudu ke depan. Itu yang tak boleh. Sami Allah terus ni. Itu tak boleh lah. Itu jadi apa itu? Hantu Cina itu boleh lah. Jadi hantu Cina itu tidak boleh. Jadi baik. Jadi tumakninah bagi rukun-rukun solat yang wajib pada tumakninah itu adalah penyebab sah atau tidaknya solat. Bila ada tumakninah, solat itu sah. Bila tidak sah. Bila tidak sah, maknanya orang itu dianggap tidak solat. Tidak menggugurkan solat, kewajiban solatnya. Bayangkan kalau solat itu solat wajib. Sedangkan solat itu tidak sah. Ini makna orang yang sahun daripada solat. Makna pertama. Bermakna kena jaga tumakninah. Ini makna pertama ya. Celaka orang yang solat, yang mereka itu lalai daripada solatnya. Siapa yang dimaksudkan mereka lalai dari solat itu? Orang yang solat, bukan tak solat, tapi tidak menjaga syarat rukunnya atau kewajiban-kewajiban. Syarat rukunnya bukan sunatnya. Kalau sunat solat tak buat pun tak apa, namanya sunat. Ada orang solat Allahu Akbar lalu tangannya tidak letak di dada umpamanya. Sah, solatnya sah. Karena meletakkan di dada itu bukan rukun. Hanya khilaful aula gitu ajalah. Khilaful aula. Tapi tidak membatalkan solat. Tidak membatalkan solat. Ini yang rukun, yang rukun. Atau orang lepas baca surat Fatihah, baca surat, kemudian terus sujud umpamanya. Tidak sah lah, rukuk tidak ada. Kena rukuk, i'tidal.
Adapun nak sujud, mana dulu? Nak tangan dulu ke lutut dulu terpulang? Itu bukan rukun. Mau lutut dulu pun sah, mau tangan dulu pun sah. Apa itu dalam hadis, jangan bila kamu rukuk jangan menyamai unta pun. Itu ulama berbeza pendapat. Tapi saya tertarik dengan ulasan seorang muhadis. Sebab ada dua hadis. Nabi pernah tangan dulu, Nabi pernah lutut dulu. Kata pesarah hadis dahulu, menurut kajiannya, ya, menurut kajian dia, nama kajian, walau alam mungkin betul, mungkin salah. Ya. Nabi pernah melakukan dua itu, yakni semasa Nabi masih muda, bahasa kita muda lah, badan masih sehat, jadi Nabi solat, bila nak sujud, lutut dahulu. Maklum lutut masih, alhamdulillah. Tapi ketika lutut dah tak boleh diajak kompromi, lutut dah tak mau kompromi, kepala lutut sudah. Kalau nak sujud, lutut dahulu, apa berlaku? Berderai kepala lutut. Maka tangan dahulu. Begitulah. Jadi tangan dulu kan lutut dulu tak jadi masalah. Jangan dipertentangkan, jangan gaduh. InsyaAllah kedua-duanya sah. Yang tak boleh, mau dari berdiri kan, nak sujud kan, lutut dulu pun sila, bagi yang selesa. Nak tangan dahulu pun, silakan. Sebab kalau nak lutut dahulu, sedangkan kita dah tak sihat, yang tak boleh daripada berdiri, terus muka dahulu. Itu yang tak boleh. Berdiri, nak sujud, muka dahulu. Itu tak boleh. Itu beralih batang hidung kalau terus muka dahulu. Lutut dululah atau tangan dulu, jangan muka dulu kedebung itu. Masuk hospital nanti. Itu satu ya. Makna yang kedua, alladzina hum an salatihim sahun. Salat tapi celaka atau diancam oleh Allah dengan kecelakaan. Siapa dia? Yani al-musalli alladhi yusalli kharijal waqtiha. Aila yusalli dhuhra ila fil asri walau yusalli asra ila fil maghrib, walau yusalli maghrib ila fil isya. Dia solat tapi sentiasa di luar waktunya. Tidak solat duhur kecuali pada waktu asar, tidak solat asar kecuali waktu maghrib, tidak solat maghrib kecuali dah masuk waktu isya. Ini makna kedua. Ini orang walaupun solat celaka. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, ayul a'mali afdal? Ya Rasulullah, amalan apa yang paling utama? Jawab Nabi apa? As-salatu fi awali waktiha. Salat di awal waktunya. Kecuali salat isya. Nabi galakkan diakhirkan kalau boleh. Akhirkan bagi kaum lelaki. Itu ada pengecualian. Orang yang suka melambat-lambatkan solat hingga keluar waktu, tidak solat duhur kecuali dah masuk waktu asar, tidak solat asar melainkan dah masuk waktu maghrib, tidak solat maghrib kecuali dah masuk isya, itu termasuk alladzina hum an salatihim sahun. Terkena amaran Allah, wail, wail, wail. Nyalai. Itu yang kedua, yang kedua. Dan yang ketiga, maksud sahur di sini, ini tafsiran yang kini ya. Yang ketiga ini tidak ada dalam tafsir yang lama, saya baca setakat yang saya tahu tidak ada. Makna yang ketiga ini tafsiran contemporary, sarjana kini. Kerana ayat ini, surah ini tadi menggabungkan tiga unsur sekaligus. Ada unsur iman, itu dasar dia. Ada hablum minallah, diwakili dengan solat. Ada hablum minan nas, ada menyati anak yatim dan ini. Orang yang lalai dalam solat daripada solat, maknanya solat rajin, mohon sesuatu pada Allah. Kan solat itu mohon sesuatu pada Allah kan.
Dalam solat banyak doa, minta itu, minta ini. Orang yang masa solat, dia minta hajat kepada Allah. Tapi bila ada hamba Allah minta hajat kepadanya, minta tolong kepadanya, ia abaikan. Dia mau Allah tunaikan hajatnya. Dia mau Allah menolongnya. Tapi bila ada orang susah, minta tolong kepadanya, ia tak mau tolong. Nah, orang seperti ini, kata mufasir kini, kata peri, itu orang yang lalai daripada salatnya. Saya ulangi. Salah satu makna salat, kan salat itu kita menzahirkan hajat kita pada Allah. Kita merasa lemah, inginkan pertolongan Allah. Kita merasa tidak berdaya. Mohon agar Allah beri kekuatan. Allah penuhi segala keperluan kita. Kan itu kan masa salat. Minta tolong pada Allah karena kita susah. Itu salat. Tiba-tiba bila ada hamba Allah yang susah datang minta pertolongan kepada kita, kita tak nak tolong dia. Seakan-akan Allah berfirman begini, wahai hambaku, macam mana engkau ni? Engkau solat sembah aku. Masa engkau solat ini, kau minta pertolongan kepada aku. Kamu suruh aku tolong kamu. Tapi ada hamba aku yang susah, minta tolong pada kamu, kenapa kamu tak tolong? Orang yang seperti ini lalai daripada matlamat solatnya. Begitulah. Jadi nak senang sendirilah. Dia mau Allah menyelesaikan masalahnya, tapi bila ada orang lain ada masalah dan dia mampu menyelesaikannya, tak mau menolongnya. Itu termasuk orang yang sahun dalam tafsir kini. Mufasir modern memahaminya begitu. Tidak salah. Jadi kita akhirnya mendapatkan penafsiran yang banyak lah, yang dahulu kita dapat, yang modern kita dapat. Ini maknanya an ya, bukan fi. Kalau fi, saya kata tadi, tak ada siapa yang selamat. Lalai dalam solat, siapa yang tak pernah lalai? Nabi Muhammad SAW pun pernah lalai dalam solat. Ya, pernah lalai dalam solat. Nabi pernah solat ruba'iyah 4 rakaat, tapi Nabi hanya dapat solat 2 rakaat lalu salam. Ditegur oleh sahabat. Ya Rasulullah, anasita am kusiratus salah. Ya Rasulullah, solat tadi dikosorkah atau engkau lupa? Solat itu sepatutnya 4. Ada satu riwayat mengatakan solat zuhur, ada yang mengatakan solat asar. Kan sepatutnya 4. Nabi solat 2 rakaat, Nabi itu salam, lalu itu pergi. Jadi sahabat tanyalah, ya Rasulullah, solat tadi sebenarnya 4 rakaat, tapi hanya 2. Adakah solat itu memang dikosor, jadi 2, atau engkau lupa? Nabi kata, ma kusiratus salat, mana situ? Tak, solat tidak dikosor, dan aku pun tak lupa. Jadi Nabi tak perasan. Lalu sahabat berkata, bal nasita. Kalau begitu ya Rasul, engkau lupa. Karena solat tadi hanya 2 rakaat. Sepatutnya 4. Nabi masuk lagi, ambil tempatnya, sambung 2 rakaat. Kemudian salam. Lepas salam, Nabi sujud sahwi. Jadi sujud sahwinya selepas salam. Ya, jelaskan ya. Cara sujud sahwi ini ada 2. Jika kita lupa rakaat ke 2 ke 3, 2 ke 3, 2 dalam solat itu. Lupa tahiyat awal. Sepatutnya 2 rakaat kita tahiyat awal. Kemudian kita berdiri. Bila kita dah berdiri, jangan turun balik. Batal solat kita. Tak boleh ini kita. Tadi belum tahiyat awal, lalu turun balik, malah batal. Teruskan saja buat rakaat yang ketiga. Tapi yang pasti rakaat tahiyat awal dah tertinggal. Dan kita sedar.
maka sujud sahwinya sebelum salam. Lepas tasyahud, lepas doa apa-apa, kemudian sujud sahwi 2 kali. 2 kali. Tetapi jika kesilapan solat itu karena kita apa? Pertama, kita kesilapan solat lupa kerana salam sebelum waktunya. Macam mana tu salam sebelum waktu? Iyalah, solat maghrib itu 3 rakaat. Baru dapat 2 rakaat, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Itu kan salam sebelum waktunya tu. Solat maghrib, solat 3 rakaat. Dapat 2 rakaat, Assalamualaikum. Itu benar salam sebelum waktunya. Lalu kita sedar atau ada orang ingatkan. Awak tadi solat apa? Solat maghrib lah jam sekian. Tapi kenapa hanya 2 rakaat? Saya yakinlah awak hanya 2 rakaat. Oh iya ke? Mana kurang 1? Maka kita terus saja berdiri. Jangan dibatalkan. Terus ya Allahu Akbar berdiri. Tambah 1 rakaat. Baca Fatihah. Ini untuk rakaat ketiga kan? Baca Fatihah. Tak payah baca surah. Allah Akbar ruku' i'tidal. Duduk dulu atahiyat tasyahud. Dan kemudian Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lepas salam tu jangan terus pergi. Sujud 2 kali. Namanya sujud sahwi. Jadi sujudnya selepas salam. Jika kesnya macam yang kedua tadi, yakni kerana salam sebelum waktunya, atau solat terlebih rakaat. Wah, ini terlalu rajin kot agaknya. Solat terlebih rakaat. Yalah solat maghrib 4 rakaat kan terlebih tu. Solat subuh 4 rakaat. Oh, itu dah hyper rajin lah tu. Tak perasan pula. Tak sedar langsung solat maghrib 4 rakaat. Baru Assalamualaikum. Kawan pula, awak ni melampau ni solat maghrib 4. Ya ke 4? Nah, kalau 4 macam mana nak menguranginya? Sedangkan sepatutnya hanya 3 takkan. Tambah lagi 1 rakaat malah jadi 5 nanti. Terus saja ambil position, kemudian sujud. Allahu Akbar 2 kali sujud. Sujud sahwinya itu. Dan Nabi melakukannya ini. Maknanya Nabi pernah lupa tapi lupa dalam solat. Lupa dalam solat itu tak jadi masalah, tak jadi masalah. Dan itu bukan satu kesalahan dan tidak diancam dengan wailun, dengan wailun. Hanya itu itulah. Kalau benda yang kita lupa itu bukan rukun, solat tetap sah. Hanya kita disunatkan sujud sahwi. Bagaimana sahwi itu maknanya lupa. Jadi sujud sahwi mana sujud kerana lupa. Pertanyaannya, macam mana jika sekiranya sujud sahwi pun lupa? Macam mana jika saya nak sujud lupa pun lupa? Ya namanya lupa, ya sudahlah, itu dah berlupa lah. Ya tak apalah namanya lupa. Macam mana? Takkan sujud lagi, ya Allah, ni sujud selepas 3 jam baru sujud lagi. Sujud apa? Sujud untuk ganti 2 kali lupa. Satu lupa kerana bilang rakaat, lupa kerana sujud sahwinya. Tak adalah. Dah lupa. Itulah indahnya agama ni. Dan Allah ajar ini dalam Quran kan Allah ajar doa seperti ini kan dalam akhir surah Al-Baqarah tu. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Masya-Allah. Ya Allah, janganlah engkau siksa kami jika kami terlupa. Tengok tu. Jadi bila kita lupa tu tak ada rekod lah. Tak ada rekod. Dimaafkan. Walaupun banyak kali. Ada orang solat, lupa sampai dah kacau. Tak boleh dibatalkan. Dia mesti berpegang pada apa yang dia yakini. Itu aja. Kalau umpamanya ingat masa solat
teringat benda yang ditinggalkan, ya sujud sebelum salam. Sebelum salam. Itu aja. Itu indahnya agama Islam. Jadi tak di ini. Dahulu jamaah sekalian, ingat ya, lupa ini sebenarnya tidak ada rekod. Dan tidak memberi kesan pada ibadah yang dia lakukan. Pada zaman Nabi, ada orang berpuasa. Siang hari, pagi hari, dia sudah makan. Terlupa makan. Bukan sengaja ya. Bukan seng, tapi termakan. Lalu bertanya pada Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, macam mana nih? Kami berpuasa, tapi tadi dah makan terlalu makan. Ya tak apa, teruskan puasa kamu. Bahkan Nabi kata, Allah telah menjamu kamu. Kamu tidak berdosa, puasa kamu tetap sah, hanya saja kamu kena teruskan dan nanti buka bila tiba masanya. Tengah hari, orang ini lupa lagi. Makan lagi. Tanya Abu Hurairah, tak mengapa. Teruskan. Ini saya ya, bukan seng ya. Kalau seng itu Allah tahulah. Bukan seng. Satu hari kawan ini terlupa makan sedangkan dia berpuasa sebanyak 3 kali. Bayangkan. Abu Hurairah memberitahu, bukan tak apa, tapi kali ketiga, nampaknya awak kena belajar untuk tidak lupa. Ya kalau sampai satu hari terlupa makan 3 kali itu, maknanya kena belajar untuk tidak lupa dah. Tapi tidak dikatakan puasanya batal. Jadi, Masya Allah, Allah sedang jamu. Makan sampai kenyang. Nambah pula makan dia. Nah, sampai petang, ya tunggulah nanti sampai. Tidak batal. Inilah agama kita. Sebab orang lupa, itu tidak ada rekod. Nabi pun bersabda, Rufi al-qalamu an talatin. Kalam, catatan malaikat, tidak berjalan. Allah tidak perintahkan malaikat merekodkan amalan hambanya, 3 jenis hambanya. 1, anis sobi hatta yahtalima. Daripada kanak-kanak, amalan kanak-kanak sehingga ia dewasa. Balik. Itu amalan budak ini, mau baik ke buruk tak ada rekod. Itu kanak-kanak ini, buat baik pun tak dapat pahala, buat tak baik pun tak dapat dosa. Mati sebelum balik, masuk surga. Menurut kepada ahli sunnah jamaah. Masya Allah. Itu kanak-kanak. Tak ada rekod. Nah, nampaknya peluang yang pertama ini kita sudah lepas. Ini dah terlepas peluang pertama ini. Jangan dia ni dah lepas. Jangan, Allah menyesal aku. Kenapa aku dewasa? Ya sudah, dah lepas. Ya, tak payah mimpilah yang pertama ini. Ada peluang yang kedua. Kalau mau rekod tak berjalan. Wa anin na'im hatta yastayqidha, kata Nabi. Kalam tidak berjalan, rekod tak berjalan bagi orang yang tidur sehingga ia jaga. Kita tidur jamaah sekalian, mau buat apa pun tak ada rekod. Orang tidur, menggigau, hatam surah Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Kun fayakun. Tak ada pahala. Dia tidur, dia menggigau, mencaci maki orang, tak dapat dosa. Jadi malaikat gantung pen. Pensel malaikat digantung. Dia tengok aja. Pahala pun tak dapat, dosa pun tak dapat orang yang tidur ni. Walaupun dia buat benda baik. Yang kedua ini kita masih ada peluang. Kalau mau masih ada peluang. Tapi apa artinya kita nak tidur aja sepanjang hayat? Rugi kan? Kalau maulah malaikat tak merekodkan amalan kita, tidur je. Tidur je. Sepanjang hayat. Dan yang kali ini mungkin tak nak kita. Ya rugi kan tidur. Ada peluang yang ketiga. Wa anil majnun hatta yafiqah. Malaikat tidak merekodkan amalan orang yang gila sehingga ia dipanggil itu? Ya, sembuh daripada gilanya lah. Yafiqah, sehingga ia sihat semula. Orang gila tak dikira. Tapi siapalah kita mau gila pula hanya kerana tak nak amalnya direkodkan. Nah ni
Nah, termasuk orang yang lupa tadi, itu dikira itulah orang tidur. Masuk orang ketiga orang tidur. So, paham ya? Itu pertama. Dalam ayat ini ada 3 golongan, saya kata tadi, yang diancam oleh Allah dengan wailun. Celaka dia masuk dalam lembah jahanam. Yang di situ dialiri oleh sungai nanah, darah, kahak. Waliyadzubillah. Pertama, orang yang sholat tapi sahun an sholatihim. Saya sebanyakan 3 saja. Sahun pertama, yakni tidak menjaga syarat rukunnya, sehingga walaupun sholat, tidak menggugurkan kewajiban, karena sholatnya tidak sah. Yang kedua, dia sholat, tetapi sentiasa di luar waktunya. Wa'iyadzubillah. Sholat itu ada waktu yang ditentukan. Bila dilakukan 2 waktu, itu dah. Ya, wailun. Yang ketiga, dia sholat, mengadu pada Allah, minta tolong pada Allah. Tapi bila ada orang susah, hamba Allah susah, minta tolong, dia tak tolong. Gimana dia mau Allah tolong kesusahannya, tapi ada hamba Allah susah, minta tolong, tak tolong. 3. Adapun orang yang dengan sengaja tinggal sholat. Ini lain ya mas sekalian. Adapun orang yang dengan sengaja tinggal sholat. Bukan yang masuk 3 itu. Dengan sengaja tak nak sholat. Wal'iyadzubillah, tsumma na'udzubillah. Berdasarkan hadis-hadis yang sahih jamaah sekalian, faqad kafaroh. Orang itu telah jatuh kafir. Walaupun itu masih ada penjelasan. Kafir besarkah, kafir kecilkah? Ini saya bacakan ya keterangan Arabnya. Ini bukan pendapat saya. Ini ulasan para ulama, saya bacakan. Al-ayatul karimah al-madkurah ala dhahiriha. Ayat ini, yakni ayat mulia ini menjelaskan apa yang zahir. Wal wailu isyaratun ila siddatil adab. Wailun itu memberi syarat tentang dahsyatnya siksa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yatawa'adul musallin al-musufin bihadis sifat allati dzakaraha azza wa jalla. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ancaman yang sangat keras kepada orang-orang yang sholat, yang Allah beri sifat dengan sifat-sifat yang disebutkan dalam surah ini. Sahun, yura'un, yamna'un, al-ma'un. Ya. Walaysa tarkaha. Walaysa tarkuha. Yang dimaksudkan wailul musallin bukan orang yang tak sholat. Dia sholat. Itulah. Sholat tapi diancam oleh wailun. Sekarang bagaimana orang yang tak sholat? Gitulah maksudnya. Jika yang sholat sahaja tetapi punya sifat seperti yang Allah sebutkan itu diancam dengan wailun, bagaimana pula yang tak sholat? Wa amma intarokaha abdan. Adapun sesiapa saja yang meninggalkan sholat dengan sengaja, fa innahu yakunu kafiran. Maka sungguh ia telah menjadi kufur. Berdasarkan hadis Nabi riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang sahih, al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah. Pembeza antara kami orang Islam dengan orang yang bukan Islam adalah salat. Faman tarakaha faqad kafara. Sesiapa yang tak salat maknanya keluar daripada Islam. Siapa yang masih jaga salat maknanya masih muslim. Begitulah maksudnya. Jelas sekali. Bainal rajuli wa bainas syirki wal kufri tarkus salah. Sempadan antara seseorang dengan kekufuran, dengan syirik, itu adalah tinggal sholat. Maknanya orang yang sholat kira mukmin, orang tinggal sholat kufur. Itu hadis riwayat Muslim. Jadi bukan lagi wailun. Saya ulangi,
yang diancam oleh Allah dengan wailun dalam ini orang yang solat. Tetapi solatnya seperti mana 3 tadi lah. Ya. Yang sahun, yang pertama sahun tadi, yang 3 itu. Ada pun yang tak solat dengan sengaja, itu jatuh kafir. Maknanya tu bila. Bila tak solat dengan sengaja tetapi masih mengakui kewajiban solat, masih merasa berdosa, kufur kecil tetapi dosa besar. Artinya kufurnya itu tidak membatalkan syahadahnya, tapi dosanya besar. Sebaliknya, jika ia meninggalkan solat dengan sengaja dan telah menafikan kefarduannya, tidak lagi merasa bersalah walaupun tidak lagi merasa berdosa walaupun tak solat, jatuh kufur besar. Membatalkan syahadahnya. Wa'iyadzubillah. Tidak sempat bertaubat sebelum mati, kekal di dalam neraka. Adapun jika tak solat, tinggal solat, tapi masih mengakui kewajibannya dan masih merasa dosanya, ia dosa besar. Bila tak sempat bertaubat sebelum matinya, disiksa dalam neraka, tapi tidak kekal. Artinya besar jugalah. Dan hari ini ya Mas ya, solat ini karena dianggap yang Allahu Akbar. Sibuk sikit tak solat, seronok sikit tak solat, susah tak solat, senang pun tak solat. Cuma macam mana? Manusia ni pelik. Okeylah, kalau yang tak solat itu non-Muslim, itu bukan pembicaraan kita. Ini Muslim. Tengah senang-senang tak solat. Ya, keduri kendara. Kan senang-senang tak solat. Cuma mana? Tengah susah pun tak solat. Macam mana susah? Iyalah, banjir tak solat. Tak tahu apa alasannya. Allahu Akbar. Walha, meninggalkan solat dengan sengaja itu kufur. Tidak termasuk fawailul musallin ya. Fawailul musallin ini merujuk pada orang yang solat tetapi satu ya, sahun. Sahun itu pada fi'il madhi saha ya. Saha ya. Yashu present tense-nya mudhari'nya sahwun. Sahwun, sahwi itu masdarnya. Verbal noun. Sahin itu isim fa'il. Pelakunya, orang yang lalai. Sahin. Saya ada ya, kadang-kadang ada ke orang nama Sahin? Saya pernah dengar orang nama siapa? Oh, Sahin. Itu mana lupa. Nama dia apa? Nama dia pelupa ya. Tak tahu Sahin. Tapi mungkin bukan pakai sin, pakai shin namanya Sahin agaknya. Sahin. Asal jangan syai aja. Sahin. Ada juga Sahin, itu maknanya peminum teh, minum pecinta teh lah. Pecinta teh itu mana? Kalau tak kena teh 1 hari 3 kali itu pening lah. Kan syai, kata Sahin. Itu peminum teh. Walau alam lah, itu pilihan orang nama orang. Mungkin ada makna yang lain lah. Mana lain. Bukan nama Arab aja, kadang nama orang Melayu dengan bahasa Melayu pun nama kadang pelik. Orang Melayu diberi nama dengan bahasa Melayu, itu pun nama yang pelik ya kadang. Tak ini kan. Tak tahulah apa maksudnya. Jadi dari sini jamaah sekalian, saya ulangi sekali, erat sekali hubungan antara perintah solat, menjaga hubungan hablum minallah, dengan perintah menyayangi, mengambil berat nasib orang-orang yang susah. Itu erat sekali hubungan dia. Dan kedua-duanya Allah jadikan bukti kejujuran, keimanan seseorang terhadap Allah dan hari akhirat.
Sekarang bayangkan, kalaulah surah ini diamalkan dengan bertanggung jawab oleh setiap Muslim. Masya Allah. Bukan hanya masjid saja yang penuh. Bukan hanya semasa Ramadan aja orang semua pergi tarawih. Insya Allah tidak ada orang yang tak makan. Insya Allah tidak ada orang yang susah. Jika orang yang senang, merasa setiap orang yang punya kelebihan, merasa berkewajiban memberikan pertolongan sesuai dengan kemampuan yang Allah berikan. Jadi Islam ini salah satu misi utamanya yakni menciptakan, melahirkan apa dipanggil kesejahteraan sosial. Keadilan sosial, kesejahteraan sosial. Ini bukan benda remeh ini. Bukan benda remeh. Tapi bila orang-orang Islam hanya rajin sholat, hanya berebut nak pergi umrah, itulah susah ya kalau ayat Quran tidak diamalkan secara bertanggung jawab ya. Ya kita sedih lah. Harap-harap itu berita bohong. Tapi nampaknya bukan bohong karena diakui. Ketika berlaku banjir melanda di Selangor khasnya. Khasnya di Selangor kan. Ya, Sri Muda lah di apa namanya Palak Langat lah. Kan Masya Allah, sudah kita yang susah. Susah sungguh, tak usah macam mana. Bantuan lambat, rumah tenggelam. Ingat, tiba-tiba orang yang kita lantik, yang ditugaskan untuk menjaga itu, boleh pergi umrah. Apa dia fikir umrah itu lebih penting daripada menjaga keselamatan, kesejahteraan orang? Inilah jika ayat Quran tidak difahami betul. Dan itu sepatutnya wajib merasa berdosa. Bukan berdosa karena umrahnya. Berdosa kerana mengabaikan sesuatu yang wajib hanya hendak melakukan perkara yang sunat. Begitulah maksudnya. Tidak boleh kita meninggalkan kewajiban hanya hendak melakukan perkara yang sunat. Itu berdosa. Seorang pekerja, seorang pegawai, seorang staf di satu company atau satu apalah kerajaan, wajib menjalankan tugasan yang diamanahkan oleh syarikat kepadanya. Masuk pukul berapa, rehat tengah hari pukul berapa hingga pukul berapa, balik pukul berapa, bla bla bla. Dah. Itu kewajipan. Bila ia telah melaksanakan kewajipannya sesuai dengan tugasannya, ia berhak mendapatkan gaji yang telah disepakati setiap bulannya. Selesai. Tiba-tiba si pekerja ini salah memahami agama. Masuk pukul 8. Pukul 9.30 atau pukul 10 baru belum buat apa-apa, dah keluar 1 jam. Hilang daripada mana ofisnya budak ni. Dah rupanya pergi ke masjid. Ke surau. Sembahyang duha. 8 rakaat pula tu. Panjang wirid dia. Wirid panjang, tasbihnya panjang sembahyang duha. Masuk lagi pukul 11. Suku baru masuk. Bosnya cari. Mana budak ni? Minta maaf bos jangan marah. Saya bukan nak pergi mana-mana. Tadi saya pergi solat duha. Solat duha itu afdol untuk kita ini. Bosnya yang mungkin belum belajar sama surah Al-Ma'un, bingung. Nak marah, orang ni solat duha. Tak aku nak marah. Tak pergi. Tapi tak ditegur, dia ini bekerja. Cuai tak ke tanggungjawabnya. Macam mana ni? Nasib baik bosnya sudah khatam belajar surah Al-Ma'un. Lalu tegas, sekarang ginilah. Saya bagi pilihan pada awak lah. Sebab awak buat ni macam hari-hari nampaknya. Sekarang saya bagi pilihan.
awak nak kerja sini atau awak nak berhenti supaya awak bebas solat duha? Kalau awak ingin rasa bebas solat duha, elok berhenti mulai besok. Tapi kalaulah awak dah berhenti di sini, saya tak benarkan awak keluar pukul 10 sembahyang duha, balik pukul 11.30. Nah, itu kena tegas begitu sebab menjalankan tugasan wajib. Sembahyang duha sunat. Di sinilah jadi ini sudah itu yang tafsir yang ketiga tadi sangat relevan dengan zaman kita sekarang. Solat kita mohon pertolongan pada Allah, kita susah, kita minta, kita mohon Allah bantu kita. Ada hamba Allah yang susah, kita biarkan. Macam mana? Tanggung jawab kita kepada sesama kita abaikan, kita hanya mahukan Allah tolong kita. Bukan solat duha tu tak boleh. Masuk office pukul 8. Baru kerja 1 jam, dia sudah mulai lembek, mengantuk, tidur pula, mengorok pula. Dikerjakan apa? Tidur, minta maaf bos, jangan marah bos. Malam tadi saya qiyamul lail. Tiap malam saya qiyamul lail bos. Qiyamul lail itu fadilatnya besar sebagai bekalan untuk balik ke akhirat katanya. Jadi kalau saya mengantuk tu maklumlah sebab qiyamul lail. Dia orang yang tak mengantuk itu malam tak qiyamul lail. Jadi supaya kerja berkat, malam saya qiyamul lail. Hari-hari tidur di office. Gara-gara malam qiyamul lail. Cuma macam mana? Bagi aja pilihan. Kalau jamaah yang akan jadi bos, bagi aja pilihan. Nah, saya bagi awak pilihan lah. Pilih satu di antaranya. Awak nak tiap malam qiyamul lail, yang dengannya tiap hari kamu tidur di office. Kalau itu yang aku pilih, mulai besok tak payah berhenti. Tak payah bekerja. Tapi kalau dah bekerja juga, pastikan di office tidak tidur. Supaya tidak tidur, kalau yang menyebabkan kamu mengantuk, dia lo ambil, ya jangan qiyamul lail lah. Pilihlah hari cuti. Kena tegas. Sebab qiyamul lail sunat. Melaksanakan kewajiban, tugasan, wajib. Itu tanggung jawab sosial. Qiyamul lail itu kan tanggung jawab kepada Allah Subhanahu. Ini bukan maknanya meremehkan qiyamul lail. Jangan salah faham. Bukan maknanya meremehkan solat duha. Bukan. Bukan bermakna meremehkan kebaikan ibadah umrah. Bukan. Tapi kita punya kewajiban yang jauh lebih besar. Jauh lebih besar. Yakni, jika Nabi SAW nak solat. Solat itu kan mesti khusyuk ya maksudnya. Itu pada Allah. Makin lama makin bagus. Solat yang paling bagus kata Nabi, atwaluhum qiyaman. Yang paling lama. Bacaannya panjang. Solat apa? Asyik. Bercakap dengan Allah. Tapi Nabi pernah menyegerakan solatnya, memendekkan solatnya kerana mendengar tangisan bayi di belakang. Tengok. Alasan Nabi disempatkan, disegerakan itu nak bagi ruang, peluang pada orang tuanya untuk segera jaga anaknya, melayannya. Bukan Nabi malah tetap lama, kemudian lepas salam, Nabi mengamuk pada orang, siapa tu? Anak siapa tu? Lain kali tak bawa ke masjid. Kalau ia pun, pastikan dia tidak mempunyai. Nabi tak marah, malah Nabi memendekkan salatnya. Iya. Muaz bin Jabal pernah ditegur oleh Nabi. Dituduh oleh Nabi, dikatakan, adakah engkau nak jadi tukang fitnah, wahai Muaz? Ketika Muaz menjadi imam solat, panjang sungguh bacaan ayatnya, sehingga ada jamaah mufaraqah, terus pergi kebunnya, karena hendak menyiram tanamannya. Bila tidak tidak siram, akan mati. Muaz kata, dia munafik. Orang itu tak berhati, mengadu pada Rasul. Ya Rasul, aku dituduh munafik oleh Muaz. Apa sebab? Aku mufaraqah. Karena Muaz sembahyang, jadi imam panjang sangat bacaannya. Sedangkan aku mesti pergi kebun, segera menyiram tanaman. Kalau tidak, mati. Muaz dipanggil oleh Rasul. Betul ke Muaz kamu? Iya, ya Rasulullah. Afattanun ya Muaz. Adakah engkau nak memberikan fitnah, wahai Muaz? Lain kali, bila kamu jadi imam, bacalah surah yang sederhana. Di belakang kamu tu ada orang sakit, ada orang yang sedang mencari rezeki. Tengok tu. Jadi, tak boleh mentang-mentang solat kemudian menyusahkan orang.
Itu salah. Hanya karena pergi umrah lalu diabaikan tahu jawab. Itu tidak boleh. Dan contoh kecil tapi tolong jangan dilakukan ya Mas. Karena ini menyalahi surah Al-Maun. Kalau kita pergi masjid atau surau hari Jumat atau hari apalah, Jumat lah biasanya. Dan kita datang lambat. Memanglah datang lambat, nak cari pakai mesti jauh daripada masjid. Pasti jauh lah karena tak ada tempat yang dekat. Karena nak dekat juga akhirnya terpaksalah blok. Apalagi karena kemarin katalah ada perumahan. Lalu kita blok depan rumah orang. Atau kita sampailah 3 soft, parking sampai 3 soft. Dahlah kita blok kereta kawan, kita pula wirid bukan main panjang. Mengamuk kawan. Atau sampai 3 soft sehingga bus. Public transport yang lalu lalang pun terhalang. Wahal tidak semua orang wajib Jum'ah. Orang yang tidak wajib Jum'ah, mungkin musafir, mungkin perempuan macam mereka, terganggu. Kerana kita sesuka hati. Itu salahnya Mas Kan. Kita tidak boleh melakukannya dengan alasan, kau nak solat pun, dia solat tu kena hormat orang solat lah. Kau solat tu. Tak boleh. Kita yang salah. Dalam usaha kita menyembah Allah melakukan ibadah ritual, jangan sekali-kali menyusahkan masyarakat. Speaker dalam Islam, speaker di masjid itu dalam Islam yang dibenarkan dilakukan dengan kuat hanya azan aja. Ya, hanya azan aja. Selain azan, jika kita kuatkan speaker, katalah sarahan atau kuat dan ada orang komplain, wajib kita layan. Bukan malah kita marah. Sebab yang disuruh melakukan yang kuat hanya azan. Kalau hanya sarahan, ya hanya cukup didengar oleh dalam surau. Bila kanan kiri katalah ada orang susah, orang sakit, orang tua baru balik kerja, orang bukan Islam, dan mereka tak selesa, ya jangan makin dikuatkanlah speaker itu. Tapi kadang orang Islam tak tahu ini masjid, ini yang orang Islam, jangan campur tangan. Agama Islam, agama resmi. Nah, sudah cara berfikirnya sudah pelik. Sudah seakan-akan dengan alasan nak melakukan ibadah boleh buat sesuka hati walaupun langgar hak-hak masyarakat. Nak mengutamakan hablum minallah tapi mengabaikan hablum minas, dilarang keras dalam agama. Satu ya, jadi tempat sampai kita pelajari orang yang diancam dengan wailun, orang yang sholat, bukan yang tinggal sholat. Tapi orang yang sholat, yang satu, yang pertama, sahun. Sebab ada 3 kan, dalam ini ada 3 yang diajarkan dengan wailun. Yang pertama, sholat tapi sahun. Mudah-mudahanlah kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada ancaman Allah yang sangat keras ini, dan kita diberikan kefahaman serta dapat beramal dengan sebaik-baiknya sebagai yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang benar pada Allah jua, yang silap dalam masalah sendiri, dan Allah sentiasa membimbing kita ke jalan yang dicarinya. Mari kita dengan bacaan tasbih farah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.